Jesus enda tau enda diutamakan kitai. Jesus enda tau enda merintah ati, merintah runding enggau merintah pengidup nuan. Laban iya enda tau enda dikeduluka ari semua utai, dikeduluka ari semua utai dikemisi ke nuan enggau aku. Laban utai ke dikemisi ke nuan enggau aku nya iya nya berekat ti udah diberi iya. Tauka semaya iya. ti dipeda kitai ngena mata kitai. Amen. Nyadi awak ke nuan enggau aku nemu iya nya Jesus meh ti keterubah enggau kepenudi ba pengidup aku. Sekali da, Jesus meh ti keterubah enggau kepenudi ba pengidup aku. Menyadi dalam Kristus mayuh kitai udah nyual Jesus. Kitai nukar Jesus enggau pengeka kitai empu. Kitai nukar Jesus enggau pengingin kitai empu. Asal utai nya pengingin kitai ti di luar pengingin Tuhan nya ukai pengingin ti manah, ukai peneka ti manah laban utai nya negi iya muka pintu ngagai Sitan. Ok. Nyadi nama-nama utai ke ba dalam pengidup nuan ti bedau diserahka nuan ngagai Allah Taala, Jesus ti Tuhan kitai, nama-nama aja utai ti bedau diserahka ngagai Tuhan kitai, utai nya endang udah nanchang nuan enggau aku. Utai nya deka ngasuh penusah datai ngagai pengidup nuan enggau pengidup aku. Utai nya engke ulih ngukum nuan empu menyadi dalam Kristus. Tu utai ku aku. Ambi ke banding. Iya nya tua empai nyerahka Sikap tua ngagai Tuhan chuntoh iya bah sikap nama deh sikap pemangih tua sikap ketagih tua addiction ku kitai tetagih kitai enda nemu tetagih ke nama. Lost control ku kitai au enda ulih ngawal diri empu. Nyadi utai ti bansa nya enda tau enda diserahka tua ngagai Jesus Kristus. Awak Jesus muai utai nya ari pengidup tua. Muai utai nya reti iya Jesus enda tau enda mutuska semua utai ti ukai enggi iya dalam pengidup nuan enggau pengidup aku. Nyadi ba tua-tua enda tau enda ngetu ngerejaka pengawa nya. Utai nya agi bisi dia laban tua agi bekarung ke betubuh. Ke begetu deh. Bekarung ke tubuh ke begetu. Nyadi utai nya agi bisi dia. Kedaginan tua, utai ke ka kedaginan tua agi bisi dia. Tang tua enda tau enda ngetu nyadi ijin sida iya, nyadi ulun sida iya. Ngetu full stop dia. Awak ketua nyadi ijin tauka ulun Kristus. Ok, munyi ku aku ulun nyamai agi ku ninga ulun. Laban ti aku meratika lebih dalam lebih dalam pengawa Tuhan tu makin nyadi makin terang dipeda mata, makin aku ngasaika diri empu ku nyau udah nadai rega agi. Ba tua iya sigi bansa nya. Tang ba mata Tuhan nyadi dalam Kristus lebuh tua bisi ngembuan keinginan ka begiga ke iya dinya tua deka nyembah muji iya ngelala iya ka nguji ngelala iya. Dia iya senang ati laban ku iya madah diatu aku ngetuk pintu barang sapa muka pintu nya aku deka begulai makai enggau iya. Reti nya kitai besaum enggau iya dalam semua utai. Kitai endang sigi ari serega, kitai endang sigi ari Tuhan kitai. Enti nitihka utai nya enda ngasuh kitai tekenyit tauka hairan ku kitai. Oh nama kebuah ku kitai. Nya meh kebuah iya nuan enggau aku enda tau enda nemu jaku Tuhan tauka Bible ku kitai Bup Kudus ku kitai. Ngambi tuan nemu utai nya begetu, utai nya bekenya tu ti kengai iya, tu ti keka iya. Roh Kudus ti nyaup nuan. Enti ne pia tu semina bambi ke nama aja wah aku Kristian 15 taun udah ngajar orang 20 taun. Tang bisi utai ba dalam pengidup nuan enggau aku bedau diserahka amat ngagai iya. Utai nya ulih malu kitai baru, ulih mangkung bala kitai baru. Mereti kitai. Jesus madah kediri nadai utai ti udah dulu agi ari iya enggau nadai utai ti udah dudi agi ari iya. Iya nya munyi ke tajuk kitai, Jesus meh ti keterubah enggau kepenudi ba pengidup aku. Diatu mereti kiamat laban iya madah diri empu iya nang sigi jalai. Aku meh jalai. Aku meh pemendar enggau aku meh pengidup. Enti tu mereti ke ba John bab 16. Okey, John bab 14 ayat 6, aku meh jalai, aku meh pemendar enggau aku meh pengidup. Bisi tigi ti ditu menyadi dalam Kristus. Enti dipadah ke tigi ti tu bekeni gaya, briefly explain ngagai kitai semua iya nya endang sigi ba dalam jaku iya empu. Nya meh, tiap jaku Tuhan iya bisi prinsip iya empu. Tuan atau enda nemu prinsip nya, nya meh tu madah ngagai orang bukai. Tang pastikan tuan atau enda bepun ari jaku iya. Amen. Bepun ari jaku iya. Laban mensia selalu ngiga jalai kediri lebuh iya ka ke utai nya enggau jampat. Lebuh nuan ka ke utai nya enggau jampat bereti nuan enda menghormati Tuhan. Kitai madah ngagai Tuhan aku tu ka jampat, aku tu ka nya, aku tu ka tu. Aku ka gerai jampat. Tang utai nya majak nyadi, majak nyadi, majak nyadi penyakit nya. Contoh iya, majak nya nyadi nyadi tuan tadi nadai enda ninga ka aku Tuhan tu ku kitai. Nyau tuan ngagai sitan, iya sitan sigi ka laju sitan laban iya ka ngerebut jiwa deh. Iya ka nanchang jiwa deh. Mesti iya laju meri nuan uhh pengerai. Ukai Jesus enda ninga nya. Ukai nya mangat tak bekeni kitai tu dep peda iya. Pia ke aja nya. Orang ke buta sekali iya aja. Amen. Orang ke ke lumpuh ulih bejalai. Iya ke mati ulih idup. Semua utai nya nadai ti enda ulih bagi Tuhan kitai. Kitai meda ba Luke bab satu ayat 37. Nadai utai ti enda ulih iya. Nyadi iya meh jalai tang mensia deka ngaga jalai diri empu enti orang nya enda betul-betul nyerahka diri empu ngagai iya. Sama mega sida deka ngaga pemendar diri empu. Righteous diri empu. Tu bahaya. Lebuh tu ka ngaga diri empu tua tu ka bejaku amat ka bejaku tu enggai bula tua dalam pekerjaan tua tu nya tu nya. Enti pengawa nyenda bepun ari Allah Taala minta ampun nuan deka bula ila. Laban nuan deka ngenanka prinsip nuan baka nya. Bisi maya iya nuan deka ngemula ke orang bukai enda nemu sapa meh. Bisi maya iya confirm laban utai nya enda bepun ari Allah Taala. Menyadi dalam Kristus lebuh nuan nemu tauka utai nya benung belaban ba dalam pengidup nuan. Munyi ku aku, munyi ku Jesus. Reti nya dosa nya ngerejaka pengawa dalam pengidup nuan. Tang lebuh ah utai nya nyadi lalu jaku nu jaku Tuhan tu nyadi, menyadi dalam Kristus, nuan atau enda ngaga pemutus runding. Mesti nya. Datai ba siti tahap nuan enda tau enda ngaga pemutus runding. Datai ba siti tahap. Laban dia nemu uhh nuan tu tadi oh sitan bisi Tuhan bisi aku enda tau enda ngentap ke diri empu mutus ka ngaga pemutus runding ku empu ari pertolongan roh kudus. Reti kitai. Nya meh enti kitai mereti kia enggau lebih dalam agi munyi ku aku tadi. Ba dalam pengidup nuan bisi utai ke bedau diserahka nuan ngagai Jesus ti Tuhan kitai. Utai nya enda tau diserahka. Lebuh nuan nyerahka semua utai nya reti nya nuan endang sigi bepanggai ba Tuhan Jesus kitai. Enti enda pia laban nadai utai bukai munyi ko ko Sitan iya nguji Jesus, Nuan sanggup nyembah aku, aku meri dunya tu ngagai nuan. Dan lebuh ati nuan ngagai dunya pengasih Apai nadai ba dalam pengidup nuan. Pia mega iya madah ditu, mensia ka ngiga penyenang enggau pengidup diri empu. Sida tu enda betuaika Tuhan. Laban kitai nemu Allah Taala udah mantaika pengasih iya nengah Jesus Kristus ba John bab tiga ayat 16. Pengasih Allah Taala udah dipeda nengah Jesus. Ketegal pengasih Allah Taala, Iya meri Anak Tunggal Jesus Kristus ngagai barang sapa orang ti perchaya ngagai Anak nya, iya deka ngembuan pengidup ti meruan belama iya. Aku ka pengidup meruan belama iya begulai enggau Jesus kitai. Bisi kena kitai ngembuan Jesus ti nyadi keterubah enggau kepenudi dalam pengidup kitai. Enti nuan bisi, nya manah. Terus keh, terus keh. Anang merening tauka ninga pendapat orang bukai ti enda beurat dalam jaku Tuhan. Nya semina melit nuan aja, manjuk nuan aja. Pening ngagai Tuhan, nuan deka datai ba adan. Behati-hati kitai nyadi dalam Kristus. Tu meh penting kitai enda tau nak nemu, enda tau nak macha bup tauka firman Tuhan, enda tau nak nyembah muji iya. Enda tau nak besampi ngagai iya, minta pengelandik, minta penemu ngaika kitai negi alah laban Sitan. Amen. Nyadi kitai pulai kitu baru iya nya enti nuan nadai ngembuan Jesus laban ngembuan Jesus reti iya nuan ngembuan orang ti keterubah enggau ti kepenudi iya. Enti nuan nadai ngembuan Jesus tu meh chara iya menyadi dalam Kristus. Nuan enda tau enda rindu ke Tuhan. Betul. Melalui nengah Roh Kudus. Laban ba John bab 14 ayat 15 bisi madah, iya nya enti kita rindu ke aku, kita deka ngasika pesan aku. Udah chukup nangkat nya aja. Enti kita rindu ke aku, enti kita sayau ke aku, kita deka ngasika jaku aku. Udah chukup nya. Udah chukup. Nyadi, nyadi dalam Kristus, nuan enggau aku enda tau enda sayau ke iya. Ti kitai meratika ukum utama enggau terutama nya tadi bela sama ukum ti keterubah iya nya ba Matthew bab 22 ayat 37 enggau 39. Apus ka sekali. Nama ku iya dia? Sayau ke Tuhan nuan enggau pengabis ati, pengabis semengat, pengabis runding. Siti da agi iya nya nuan enda tau enda sayau ke orang nya baka nuan sayau ke nuan empu. Ok, ke nya reti iya. Bisi kebuah nya menyadi dalam Kristus tang aku ka fokus ngagai kitu iya nya kitai enda tau enda belematika jaku iya siang enggau malam munyi ke ba Mazmur. Ya. Enggau mesti nemu utai ke ka iya enggau utai ke enggai iya. Wajib enti napi atur semina ke nama nya ngambi nama iya aja. Nyadi tua tu ukai ukai orang ke betul betul reti iya nah. Semina ngudah ka aja oh interview pegila bisi burang sain burang nya. Agama tulis aja kristian. Ok nama nama nyu abis Ezekiel meh nama tulis dia nama nya Ili mutai Elisha mutai ooh bedia magang magang tang tuan enda nemu tai keka enggau tai kengai Tuhan pan nadai guna laban iya meh pun utai laban iya meh enda tau enda beurat dalam pengidup nuan enggau aku laban iya meh tiang dikumbai kitai tiang tebelian, kitai nemu tiang tebelian tu begini. Ti kering ti enda ti enda tau enda di nama nya tumbuh ok kayu nya tumbuh dalam pengidup nuan. Iya enda tau enda dulu. Ke nya iya sempama iya. Ok nyadi nombor dua nya tadi iya nya nerima perintah Allah Taala pengudah tuan sayau ke iya tauka rindu ke iya lalu tau ngasi ke jaku iya. Lalu tua enda tau enda nerima iya reti iya bisi nya perintah Allah Taala. Nyadi nuan enggau aku enda tau enda nyangkal diri empu badu berunding ke diri empu. Lalu ngesan regang iya tiap hari. Besai reti tu menyadi dalam Kristus. Nyangkal diri empu, badu berunding ke diri empu lalu ngesan regang iya tiap hari. Lebuh nuan ngerejaka jaku Tuhan, nuan dibaruh diperintah Iya. Nuan enda tau enda ngerejaka nama ti keka Iya. Sama ba dalam uhh prinsip sitan pun sama laban sitan tu ka copy and paste aja. Orang nyin nadai reti tang Jesus kitai bisi reti. Enti tu meratika ba Matthew bab 16 ayat 24. Jesus lalu madah ngagai sida murid iya, Enti orang deka nitihka aku, awakka iya baru berunding ke diri empu ngesan regang iya lalu nitihka aku. Badu berunding ke diri empu, badu selfish. Anang menting ke diri empu. Ngesan regang. Tua enda tau nak betanggungjawab. Tua enda tau nak ngerejaka pengawa iya. Lalu nama ku iya, lalu nitihka aku, ku iya. Badu berunding kediri empu, ngesan regang lalu nitihka aku. Pia mega enti tu meratika ba Luke bab semilan ayat 23 datai ke 24. Lalu iya bejaku ngagai semua sida, Enti orang deka nitihka aku awakka iya badu berunding kediri empu ngesan regang iya, dua dah. Tiap hari lalu nitihka aku. Tiga, laban barang sapa deka ngidupka nyawa diri deka ngelenyauka iya, lalu barang sapa deka ngelenyauka nyawa diri ketegal aku, deka ngidupka iya. Tu udah nyemetak tu menyadi dalam Kristus. Tua ngai kiruhka Tuhan laban tua nadai kaul enggau iya. Tua enda nemu sapa iya ngai nyadi tu ka bekaul enggau iya lalu tua nganggap iya orang asing. Okay. Laban batu ti dibuai nuan nya deka ninggang orang da baruh din. Sapa-sapa ditinggang iya deka anchur lebur, deka rusak, deka ninggang nuan empu laban nuan udah muai batu ti ulih ngelaban munsuh nuan empu. Reti kitai. Nyadi, nyadi dalam Kristus kitai enda tau enda nyangkal diri empu badu berunding ke diri empu lalu ngesan regang nya tiap hari. Tu meh au utai ke deka iya lebuh tuan nerima perintah Allah Taala Jesus Kristus kitai. Nyadi beserimbai enggau hari gawai tu menyadi dalam Kristus kitai enda tau enda nemu. Kitai mesti nemu sebagai orang ti percaya believer okay. Selalu kitai meratika jaku ti dipadahka ba YouTube, ba dini-dini platform tauka ba TV ka, dinga ba radio ka, dinga ba rumah panjai ka, dini-dini endur orang bejaku oha gayu guru gerai nyamai lantang senang nguan menua. Aku madah ngagai kitai, jaku nya dituju ngagai sapa? Enti semina nuan rauh-rauh nyebut munyi nya, semina bepanggai jaku gayu guru gerai nyamai lantang senang nguan menua. Ba sapa nuan nuju ke jaku nya? Nama nuan bepanggai ba abjad abc nya ke tauka nuan semina ngarap ke diri empu bulih aja? Ba dini nuan engkah ka pengarap nuan nya, iman nuan nya? Nya ka ditanya aku. Tang lebuh nuan muka jaku nuan pia aja, sapa-sapa ulih hinggap dia. Lebih-lebih agi sitan ulih hinggap dia. Laban nuan ngangau reti iya, mereti kitai. Nyadi ditu kitai masuk ngagai peperangan Roh Kudus enggau roh ti jai. Kitai masuk ngagai peperangan roh reti iya. Mereti kitai. Nyadi lebuh nuan laban jaku nuan tu bisa. Laban jaku nuan tu ulih bekuasa, ulih ngangau ke sapa aja. Reti nya ulih ngasuh orang bukai ninga, ninga aja. Nyaut ke enda nya nya cherita bukai. Ninga. Ti tu madah oh gayu guru gerai nyamai lantang senang nguan menua. Oh kami kami ngarap ke taun tu sapa ke darap ke nuan nya. Enti nuan ngarap ke nuan empu abis cherita nangkat nya aja. Nadai reti jako nya. Bati ati. Tang manah agi enti nuan besampi Tuhan terima kasih. Seput umur kami udah datai ba ditu. Kami lantang senang laban nuan bisi dikembuan kami. Kami gayu guru laban nuan meh pengerai ba roh kami, pengerai ba jiwa kami, pengerai ba dalam pengidup kami. Terima kasih laban udah merintah pengidup kami Tuhan. Terima kasih Allah Taala. Reti jaku tu nya dituju tu ngagai Allah Taala. Enti orang nya nyebut Petara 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 sapa nya deh? Enti orang nya semina nyebut jaku nya baka nya aja neh. Nyadi tu nyebut oh Petara kitai tu nya tu nya Petara tu mayuh Petara menyadi dalam Kristus. Bah nya Petara sapa deh? Nya utai ku aku. Nyadi Petara tu enda nyalahka Tuhan ku kitai. Jaku Iban Petara. Petara Jesus, Tuhan Jesus tauka Petara aki ini kitai, Petara sapa deh. Ti baka aki ini kitai nyu nyembah bala sitan, Petara orang nya meh. Au adat ku kitai ke nya reti iya au. Mimit mayuh kitai mesti ka nemu utai bisi nya. Anang enda nemu peperangan roh kitai ngambi kitai tadi nemu bekeni utai tu nyadi udah dipadah ke magang au kena semua ngembuan uhh penemu tauka pengelandik pasal utai tu ngagai sapa orang ti betul betul au begiga tauka ka nemu reti iya. Bisi level iya empu dalam uhh penemu tauka pengelandik ti diberi roh kudus ngagai kitai menyadi dalam Kristus. Nya utai ku aku. Nyadi nuan enggau aku anang anang enda nangi ke iya ti ngembuan semua utai Jesus Kristus kitai. Amen. Nyadi kini-kini penunga kitai dini endur kitai maya rami ka maya tusah ka maya senang ka menyadi dalam Kristus tua tetap nyembah enggau muji Tuhan ngenyenangka ati Tuhan. Laban pengidup tu udah dibeli ukai ngena perak enggau emas munyi ku iya. Tang ngena darah iya ti tuchi. Nuan sigi enggi iya. Sapa ulih nyeraraka kasih iya ke nuan? Nadai orang ulih nyeraraka nya. Mereti kitai. Nombor satu iya nya ngemesaika, ngeninggika sereta ngemuliaka nama Tuhan. Kitai meratika Job, semua anak iya mati, utai tupi iya mati, tubuh iya empa penyakit. Bini iya nyumpah iya. Lapa nuan enda nyumpah Tuhan nuan lalu mati? Peratika. Nyadi, ba pengujung iya menyadi dalam Kristus, kitai nemu Job tu kena penyakit tenaka iya amat-amat. Tu orang ngelala Tuhan, ari jako iya aja, ari timbal jako iya aja, feedback ari iya aja. Kitai udah nemu orang nya endang ngelala Tuhan. Contoh iya, Tuhan bisi kuasa ngambi sereta bisi kuasa meri. Nya utai saut Job. Nya sigi orang nemu amat ngelala Tuhan Jesus. Bah lapa tu ka ringat deh. Dah deh utai ke keringat deh ke bese nya. Iya bisi kuasa ngambi, iya bisi kuasa meri. Nama kebuah ngambi nuan enda bepangai enggau berekat tauka utai ke diberi Tuhan Jesus nya ngagai nuan. Ngai ke nuan merening utai nya aja, nuan enda merening ke aku ti meri nuan. Nya ke ngai iya. Nuan enda tau merening aku. Ukai merening ti ke diberi aku. Mereti kitai. Nyadi, kitai enda tau nyembah engkeramba au beserembai hari gawai tu. Enda tau nyembah engkeramba, enda tau sama enggau orang. ti nadai ngembuan Tuhan. Ti tu meratika. Anang nyembah engkeramba tu ulih meratika ba Pemansut bab 20 ayat 3. Tu ulih meratika nya ba Masmur bab 82 ayat 9 enggau Ulangan bab 6 ayat 14. Kitai meratika orang ti enda nemu utai semina nitihka peindai iya. Nyadi tu generasi ke generasi. Tauka kitai ngumbai iya sumpahan generasi ke generasi ari aki ini. Nyadi tua tu tadi ngemai bala anak tua ari aki ini ngagai tua. Ooh hormat petara aki ini. Sedang tua enda nemu sapa sida iya. Baka ni tu ka menghormati sida iya. Ok ngagai anak uchu ichit tua tak nitih. Utai nya sengapa tu anak ngelala utai nya. Tak nanya aja kin ka kitai pekah nya aku enggai. Aku enda tau enda ngelala orang nya, aku enda tau enda nemu utai ke enggai iya, utai ke ka iya aku mesti ka nemu. Jadi aku mesti ka selain ari nya nama agi nama tu ok. Roh Kudus ok nyadi tu enda tau enda nemu aaa. Udah nya utai nya nyengala nyadi ba pengidup tua nyadi dalam Kristus au bisi siti tahap munyi ku aku tadi tua enda tau enda mutus ka nama nya meri pemutus runding diri empu tua. Nya utai ku aku. Nyadi kitai enda tau miring, enda tau tu, enda tau nya laban nya budaya lama reti kitai. Tu ngagai orang ika percaya meh. Tau nyadi kitai enda tau sama enggau orang ika enda percaya menyadi dalam Kristus. Laban utai tu udah disebut ba dalam bup kudus deh udah disebut. Nyadi tua ukai kitai ngai meda orang nya kitai ka tang kitai enda tau sama. Nya reti iya. Laban nuan udah ngalih ari pemetang ngagai penerang. Anang nuan ari penerang ngalih ngagai pemetang reti nya nuan alah ditarit orang baru. Nya utai ku aku. Ba sentang nya mayuh teka disebut tang kitai nerus ke tu. Amen. Nyadi menyadi dalam Kristus orang ke empai ngelala Tuhan tauka suam kuku ko kitai sida tu selalu nama. Ok selain miring tadi kitai selalu minta pengampun, minta berkat, minta pemandai, minta pengaya ba orang ti salah munyi ku aku tadi Petara aki indai kitai. Nuan enda nanya iya enggau manah, nuan semina au-au ke aja. Jaku nuan bisa enda nyalahka nuan meri signature ka meli rumah eh kena temu nuan nyukar rubuh. Nuan semina tanda ka aja signature nya kiya nya empu aku. Tang nuan enda menyelidiki dia bisi ular, dia bisi kala jengking, dia bisi terung besai nya dia rumah nyeka rubuh nuan enda nemu. Reti kitai. Nya ku aku anang ngerembang utai sengapa. Munsuh Allah Taala ok iya nya roh ti jai sitan tauka antu. Begulai enggau orang nya nuan, nuan nyadi munsuh Allah Taala. Nyadi utai tu ti nitih kiamat endang ditekan laban utai tu bisi ba dalam jaku empu firman Tuhan. Pun kitai ulih mereti tadi iya nya ba pemansut 20 ayat tiga. Bab 20 ayat tiga. Masmur bab 82 ayat semilan enggau Ulangan bab enam ayat 14. Udah disebut dia. Dan lebuh kitai ngelaban jaku tu kitai ngelaban Tuhan ti ngaga kitai. Nyadi nuan semina mangkung pala diri empu. Au. Nyadi ba pengujung menyadi dalam Kristus, perening meh ngagai Jesus kitai anang merening ke belakang tauka ngingat ke utai udah nyadi. Nuan atau enda bebuah dalam Tuhan nya penting, bebuah dalam Tuhan tu penting. Anang bebuah tauka ngagai utai ti jai. Nuan ngagai utai ti jai, nuan atau enda bebuah, ngebuah utai ke jai nya. Nyadi nuan atau enda ngereja ke pengenyai nya. Ke nya ita deh. Tang nama ku Tuhan menyadi dalam Kristus ti kitai meratika ba Isaiah ba 43 ayat 16. Tang ku Tuhan bejaku anang ingat ke utai ti udah nyadi. Tauka berunding ke utai ti udah nyadi dulu kelia dalam nama Jesus. Chukup tetap chukup. Sehari tu, maya tu, masa tu, saat tu, sikin tu nya. Chukup meh. Anang merening utai ti ke udah. Kitai netak ai diatu. Anang merening utai ti udah, utai ke kemari, jaku kemari, jaku ensana. Chunto iya diatu nyudah pukul 12 oh jaku ke disebut ku jam 11.59 tadi diatu dah jam 12. Anang ngingat ke nya agi. Buai. Buai kitai. Amen. Anang ngingat ke nya agi. Nama kebuah? Betul, aku nemu kitai deka ngambi teladan tauka ngambi uhh penemu tauka pengajaran ari utai nya. Ok, aku madah ke kitai. Ok, nyadi ba ditu tadi kitai semua udah nemu Isaiah 43 ayat 18 tadi anang ngingat utai ke udah. Ok. Utai nya ulih diambi nyadika tengau lalau tauka pengalaman kitai tang anang terikat enggau utai ti. Udah. Nuan semina ngambi ke jernih. Ok. Oh nama kebuah aku baka nya suba Tuhan nama aku kebuah ke tu chukup utai chukup chukup ku kitai. Asal nuan dah nemu ok dah buai ke belakang. Anang ngasuh datai baru ke depan mua nuan narit nuan baru. Anang terikat, anang kena belit, anang kena panjuk ngagai pengawa tauka pengalaman ti jai sebedau Jesus ba pengidup nuan. Reti nya sebedau nuan ngelala Jesus. Chukup udah. Sehari tu mega dalam nama Jesus chukup. Diatu aku merening ke depan, merening ngagai Jesus. Tinggal ke utai belakang. Angkat mansang kitai. Kereja ke pengawa Tuhan Jesus kitai. Laban ba Jeremiah bab 29 ayat 11 datai ke 13 madah, laban aku nemu, ku iya, pelan aku ke kita, pelan kena meri kita pemaik, ukai kena ngemediska kita. Pelan kena meri kita pengidup enggau pengadang ke jemah ila, ku iya. Nya baru kita nemu ngangauka aku, datai lalu besampi ngagai aku, lalu aku deka ninga kita. Lebuh kita ngiga aku, kita deka tetemuka aku. Enti kita ngiga aku enggau pengabis ati kita. Nama? Enti kita ngiga aku enggau pengabis ati kita, ku iya. Pengabis ati. Nyadi dalam Kristus, persoalan iya ditu iya nya bisi kena nuan meri semua ati nuan ngagai iya. Ti nuan meri semua reti nya, iya deka mandang diri empu ngagai nuan. Ti enda, reti nya nuan bisi utai enda betul dalam pengidup nuan. Ke nya reti iya ditu. Nya alai menyadi dalam Kristus, beri meh pengabis ati, pengabis runding, pengabis semengat ngambi nuan enggau aku tu tadi enda diguna sitan ngereja ke orang bukai. Nuan ngereja ke orang bukai, nuan ngelaban gereja iya. Kitai tu rumah iya gereja iya, iya ba dalam kitai. Nuan ngelaban orang nyin, nuan ngelaban iya reti iya. Amen. Nuan kasar enggau orang nyin reti nya nuan kasar enggau iya. Baik nuan nemu kena nemu tah lebuh nuan nemu eh nya pedis agi ke nuan laban nuan ka bedendam ka nama ka semua. Amen. Jadi sitan tu iya nemu nuan semak tepunda enggau Tuhan. Nya ku aku tu. Jadi awak ke diatu kitai badu merening utai ke belakang, kitai merening utai ke depan. Lalu beserimbai ari gawai tu tadi sekali da agi kitai anang baka orang ti kena ngelala Tuhan. Terus meh di dalam Tuhan. Padah meh jaku Tuhan ngagai orang bukai sebarang maya sebarang alai. Besedia meh, ku Jesus madah. Ka iya hari nya enda betul tauka hari nya betul kini ka utai nya tadi maya nya ngam kini nuan nusi ke jaku Tuhan tauka enda ngam padah ke aja ajak aja kin ku Tuhan madah. Anang surut ku iya. Padah ke aja aku ti enggau kita. Orang begedi ke kita dulu reti iya orang begedi ke aku dulu ari kita. Nama kebuah? Laban kita madah ke aku reti iya madah ke aku aku tu ngagai orang nyin reti nikau ke aku ngagai pengidup orang nyin. Tang orang nyin ngagai meda nuan reti nya orang nyin ngagai meda aku. Aku ti ngemai Tuhan ti madah ngagai sida iya. Nya reti iya mereti kitai. Sida enggai meda aku, sida enggai meda orang ke ditusi aku, iya nya Jesus Kristus Tuhan kitai. Nyadi, menyadi dalam Kristus, awakka kitai sama bela diau besaum enggau Tuhan ngereja ke pengawa iya. Nyamai agi tuan nyadi ulun Tuhan ari tuan nyadi ulun Sitan. Mereti kitai, nya alai menyadi dalam Kristus tetap tegap dalam pengarap. Selamat Hari Gawai ngagai semua kitai. Tuhan memberkati kitai. Ingat, terus mansang dalam Tuhan. Amen.